Yeah. Ca ben kä live video. Ca ben kä live video. Ca ben kä live video. Min nhiam wä dee yɛn lim wä dee yɛn share. Dee yɛn share. Topic bɛ ŋa topic mi tɔt dɔŋ dɔŋ cien bi jäny. Dɔŋ cien bi jäny. Yɛn ɛ te thin ɔ. Nhɔakä jɛ wä dee yɛn ŋal share kä pany gurum kɔn ti kɔkiɛn ya. Canɛ yɛ share, canɛ yɛ share kɔn dial ya. Yɛn ɛ daŋ biɛ jɛ te thin ɔ nɛ bä kɛl. Wanɛ canɛ yɛ share. Canɛ yɛ share. Ɛn topic ɛ bɛ ŋa ɛ topic mi tɔt ɛlɔŋ. Go̱o̱rɛ jɛ yɛn gaat Nuɔri dial ti te ti guica ɣöö dee yɛn share. Kä gurum ni kɔn ti kɔkiɛn. Topic ɛ cia nɛ nhial ɣöö community interest. Kɛ nhiam ɛ cɛ self interest. Ɛ jɛn go̱o̱r ɔ ba kä kiɛ go̱o̱r ɔ ba nuŋ yɛ. Kä banɛ jɛ debate kiɛ banɛ jɛ lat. Rɛwdɛ ɣöö tëë ni ti ŋuan di la ruac ɣöö mi cɛ jɔɔc ji̱ ca wut cual Gatluak Lɛw ca woc kä Nathɛr. Yɛn ji̱ Nathɛr i̱ yɛn a kac nhial alɔŋ go̱o̱r ɔ bä yɛ lat mi tɔɔth thi̱n. Duɔ̱ɔ̱p ala kac kɛ nɛy nhial kä ɣöö mi cɛ jɔɔc ca Gatluak Lɛw ca woc. Ɛn dup da̱ŋ rɛw ti go̱o̱r ɔ bä ruac thi̱n kä go̱o̱r ɔ bä kɛ la̱t yɛ. Then wä bɛ jɔɔc bi lɛn wä kuëth ni ji̱n kä social media kiɛ bi ti ŋuan bi kɛ wä lat. Bi nɛy go̱o̱r ba kɛ lat lɔcdu kɛ ɣöö bi kɛ liŋ. Min nhiam kä ɣöö kɔn gaat Gaa-jiök kiɛ kɔn gaat Greater Nathɛr cɛk. Canɛ mi cuali community interest. Kiɛ canɛ mi cuali self interest canɛ kɛ da̱a̱k. Ɛ riet ɛmɛ lat ji̱ kɛ ɣöö di ɣöö mi cuali politic kɛnɛ community ba kɛ dhil da̱a̱k. Bi mi la community bɛ relate a la duŋ community kä. Bi mi la duŋ politic kä bɛ relate kɛ politician ti ci rɔ jek ɣöö kɛ politician. Bi kɛnɛ lat. Ɛn wec la tëëkɛ politician, tëëkɛ di̱t wec, tëëkɛ ŋa̱a̱ni, ɛn gua̱th diaal ɛ tɔ̱ kɛnɛ te thi̱n. Thilɛ gua̱th ɛ cia thɛl. Ɛ jɛn ɛ nɛn yɛn te wec kɛ youth, tëëkɛ youth intellectual. Rɛwdɛ bä tëëkɛ youth ti dee ko̱r dee kɛn kɛ tɛɛr. Ɛn dup tɔ̱tɔ̱ni tekɛn thi̱n. Ɛn duɔ̱ɔ̱p kualɛ go̱o̱r kɔn ɣöö community interest kɛ nhiam ɣöö kɔn ji̱ Nathɛr da̱ŋnɛ politician, word politician kɛnɛ community da̱ŋnɛ jɛ. Kɛ ɣöö mi bɛ jɔɔc wä kɔn word politician kɛnɛ community ɛ wä kɔn ɛ da̱a̱k bɛ jɔɔc bi dhɔran bɛ jal kɛɛl. Ɛn ko̱r ɛ cia liŋ ci tuɔɔk rɛy lɔɔkä ɛ ɣöö ci community ɛ la community lɔɔkä. Ci kɛ rɔ̱diɛn ŋa̱c ɣöö kɛ ŋa̱a̱nɛ kä ci kumɛ cɛ rɔ ŋa̱c ɣöö te kumɛ ti thi̱n go̱lä. Cuŋ community jälɛ ja̱lɛ cäŋ ti kɛ duŋdɛ mi tɔt kiɛ support mi wɛ ka̱m kumɛ. Ɛ jɛ wɛ ka̱m kumɛ ɛ la duŋdɛ. Ala White Army bi jiɛn bikɛ ko̱riɛn bi kɛn wä tɛɛr kɔn nath. Ɛn nɔmɔni ŋäc kɛn movement jäl kɛ kɛ kä cikɛ rɔ̱diɛn rialikä bä. Ɛ jɛn ɛ kuc yɛn ɛn luäŋ kɛn ko̱r. Ɣöö cikɛ rɔ̱diɛn rialikä kɛ ɣöö bi kɛn ko̱r mi ciɛ ko̱r mi bi kɛn ɛ tɛɛr. Ko̱r mi ka̱n rialikä kiɛ ko̱r mi ka̱n guiir becɛ. Ɛ jɛn ɛ jiök ɛ yɛ ɣöö canɛ community interest kɛnɛ word politician canɛ kɛ da̱a̱k kiɛ self interest. Kɛ ɣöö politician ɛn kä kɛn diaal te ram kɛ self interest mi nhɔkɔ kä ruaadɛ ɣöö ɛn bä ben pi̱i̱t di kiɛ ɛn ba in power di ɣöö ben ɛ kuäär. Ɛn nɛmɛ liɛmɛ yɛ lɔŋ yɛn i̱ diaal guicɛ tɔ̱ wä yɛn ɛn ɛ ti 60 something ɣöö dee yɛn ɛ share. Kä gurum kɔn ti kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö dee liŋ thi̱n. Ka tekɛ cuɔp lɔɔc mi rɔ̱ŋ rɛy lo̱cni kɔn. Kɛ ɣöö ɛn community ba canɛ yɛ da̱a̱k kɛnɛ word politician. Ɣöö politician jal as a politician bi community bɛ jal as a community. Mi tëëkɛ mi luni community bi ji̱ community bi kɛn manage kɛ ɣöö community tëëkɛ head chief ɛ bɔni piny. Ɛ jɛn. Rɛwdɛ ɣöö mi ɛ cɛ ben ɛ la duŋ politician ɛ politician bi kɛn nɔmɔ debate ɛ ma gua̱a̱th ɛ bɛ jɔɔc bi kɛn duŋdiɛn ɔ la piny thi̱n nɔni. Either kuɛ tekä IG kiɛ kuɛ tekä IO kiɛ tekä SSOA kiɛ tekä other party mi ŋäcɛ. Ɛ kɛn duŋdiɛn lat kɛn politician ɛ bɛ jɔɔc bɛ ma gua̱a̱th bɛ wä päk thi̱n ɔ. Ɛn nɔmɔ diɛ lim kɔn kɛ nhiam ɣöö da̱ŋnɛ community interest kɛnɛ political interest. Ɛn duɔ̱ɔ̱p kɛl ɛmɔni. Kɔn ko̱r ca dee yuɔt ɛ piny baŋ ɣöö mi yiëëth na kiɛ ca wä na yiëëth ci dee yiëëth ni na wi̱c car baŋ. La go̱o̱r ɔ ba bɛ rɔ ba kɔn guiir kiɛ ba rialikä ciɛ mi ca rialikä rɛy lɔɔkä. Nɛn jɛn ɛ ma gua̱a̱r dɔ̱diɛn bi na diɛn dhil rialikä ko̱r bi na yiëëth kiɛ bi na nyi̱i̱ŋ kɛ na. Ca jiäk ni ɛ piny baŋ ɣöö bi na yiëëth. Kiɛ ca kua puɔr ni bi na wä mi ti a jiäk ɣöö kɛ kɔn ti bi yiëëth kiɛ kɛ nɛy tɔ bi kɔn yiëëth kɛ kɛ ji̱ tɛ̈ran la thuɔ̱k. Canɛ rɔɔdan rialikä muɔ̱cnɛ rɔɔdan kuak banɛ jiɛn banɛ nɛy tɔ banɛ kɛ wä yiëëth kɛ banɛ rɔɔdan guiir. Duŋdu mi tɔɔr tekɛ ji̱ ɔ. Bi rɔ rialikä kɛ ɣöö ŋäc ji̱ ɔ nyieny ni ji̱n kɛ gua̱n tɛ̈r. Ɛn nɔmɔ kɛɛliw mi cɛ jɔɔc cɛ cop ɔ politician, politician cäŋ bɛ lɛn cop ni ɛ community ba ŋa̱c ɣöö nɔmɔni jälɛ di. Ɛ kɛl. Mi kua ben kä riɛt ɛ rɛwdɛ kiɛ riɛt ɛ bum ni jɛn ɛlɔ̱ŋ. Ɛ riɛt ɛ yɛn a lar yɛn ɛ ti kɔ̱kiɛn ti tekɛ social media kɛnɛ gua̱th ti kɔ̱kiɛn ɣöö mi cɛ jɔɔc yɛn ji̱ Nathɛr ca Gatluak Lɛw wi̱c ca woc bia warɛga bia rɛy jak. Kiɛ bia kac nhial yɛn ji̱ Nathɛr. Ɛ gua̱a̱dɛ ɛn ɛ yɛ kac nhial cäŋ ni ɛ walɛ bä ci nɛ nyɔk kac nhial. Ɛn duɔ̱ɔ̱p bɛ tok ɣöö bɛ jɔɔc i̱ bi nɛ yɛ kac nhial kɛ jɛ. Kɔn ci nɛy lätni thil interest ikä a lat i̱ yɛ cä ni kɛ ta̱a̱ ca lat yɛn i̱ mëëdan. Ci nɛy dee lätni interest ram kɛl ikä kä Nathɛr. Rɛwdɛ movement thil movement mi la go̱o̱r kɛ rɛy hotel ti kä hotel tɔ̱ɔ̱c ithin kun a li̱w kä gɔ̱rɔn. Ca movement ca yɛ go̱o̱r ithin. Mi wa ca ko̱r tɛɛr Gatluak Lɛw cɛ ko̱r cɛ tɛɛr ni mëë cɛ jɔɔc i̱ ɣöö bi ko̱r tuɔɔk kä Nathɛr ni kɛ pay rɛw. Ama ru pay rɛw wä te kɔn thin ɛ tɛ. Känɛ jɔkdɛ nɛmɛ känɛ mä ri̱t ɛ bɛ ro̱l buny ɛmɔ bɛ dɔny. Känɛ ti nhɔk ɛ ɣöö walɛ ɣöö dee dhɔr mɛ da̱k kiɛ dee na yiëth kiɛ dee jɔt dee Gatluak Lɛw woc. Ka kä hotel tɔ̱ny kɛn kä hotel. Ci cäŋ ni ɛ gɔ̱rɔn mi lɛ rɔ gɔ̱rɔn gua̱a̱ kui̱c kɛnɛ. Mi diɛ lat yɛ. Kɔn dee nɛy ŋi̱ny ni ram ɛ te kɛɛl kɛnɛ kiɛ ram ɛ nhɔk ɣöö bi nɛy ko̱o̱r dhil tɛɛr. Ɛ cäŋ thilɛ nɛy, ɛ cäŋ kɛ nɛy ko̱o̱r tɛɛr. Rial nɛy ni rɔɔda kä ko̱o̱r ŋi̱ny nɛy ɛ bi gua̱a̱th ben ko̱o̱r bi nɛy ko̱o̱r bi nɛy tɛɛr. Mi dee lat yɛ. Rial nɛy ni rɔɔda kä ko̱o̱r kɛ kɔn nɛy ti nhɔk ɣöö ɛn raan ti ko̱o̱r dee tɛɛr baŋ bi rɔ dhil rial kä kiɛ bi rɔ dhil guiir ko̱o̱r bi wä yiëth kɛ gua̱n tɛɛr. Ɛ jɛn ɛ lɛn nɛy thilɛ mi dɔ̱diɛn. Yɛn nɛy ti ruac. Kä hotel kiɛ kä pension, tɛn raan kä pension ëë bi na yiëth bi nɛy tɛn ëë ji̱ nɛy ti tɛn a thɛr ɔ cikɛ thia̱a̱c. Ku nɛy thia̱a̱c wä nɛy ni. Gua wä nɛy thi̱n wä nɛy ni. Cia nɛy dee kuɔk wä nɛy thia̱a̱c. Kɔn mi nɛy jäk bi nɛy thia̱a̱c dee nɛy raan lies kɛ kumɛ dee nɛy ruac kɛ dee nɛy bän direct dee nɛy la̱t yɛ wä kɔn ci nɛy thia̱a̱c. One, two, three ci nɛy wä guamɛ ni nɛnɛ. Mi pay na crash kä Buri Biey last two back week. Ɛ kui̱ kä ɣöö yiëëth nɛy kɛ kɛ. Duŋ ɛ kɔn nɛy ti ci thia̱a̱c ci nɛy dee len yiëëth kɛ kɛ. Mi dee lat. One bia liŋ. Kä mëë jɛ jɔɔc ca tɛɛr cäŋ ni ɛ jɛn wut ɛ cual Gatluak Lɛw ca wä kä front line. Cäŋ ɛ tɛɛr kɛ jɛ kä ji̱ŋ mi ti thi̱n. Ɣöö kɔn ci nɛy dee la̱th ni interest ram mi te kä hotel kä bi nɛy kulɛ support nyuurä. Kɔn ɛ li̱w ni kä gɔ̱rɔn gua̱a̱ kä ca bä gua̱a̱ te ni thi̱n cäŋ ni mi näk nɛy kä gɔ̱rɔn ɛ gua̱a̱ kui̱c ni jɛ. Mi dee lat yɛ. Ɣöö mi cäŋ jɔɔc ɛ jiɛc nɛy rɔɔda ŋot ɛ ŋi̱i̱c nɛy wun cual Gatluak Lɛw ɛ kuäär kä nɛy kä community mi la community Nathɛr. Kiɛ kä county la county Nathɛr. Ɛn ɣöö ba kuäär kä county Nathɛr ɛ cɛ. Ɛ mi cäŋ jɔɔc ɛ ɣöö tëëkɛ weakness mi nɛɛni ji̱ ram mɔni. Nɛɛni ɛ ko̱o̱k ki̱ni ben kä gɔ̱rɔn duŋ ti kɛɛl kɛnɛ ci dee diw ti weakness. Ɛn duŋda rial nɛy ni rɔɔda kä kɛ kɔn nɛy ti kɛ ready kɛ ɣöö bi nɛy nyieny kɛ gua̱n tɛɛr. Ala interest. Ci nɛy dee la̱t ni ram mi go̱o̱ri ɣöö ba support ni yɛ nyuurä kä. Ɛ kɛl. Kä go̱o̱rɛ jɛ kua record. Cua ruac ɛ rɛ tha̱a̱ŋ na ɛn ti kɔ̱kiɛn kɛn wa ruac ɣöö yɛn iti te ri cieŋ ɔ cia thia̱a̱c. Ɛ nɛmɛ ni tëë nɛnɛ. Ɛ ŋu lo̱k yɛn ɛ kuäär yɛn iti ɛ gua̱a̱r dɔ̱diɛn cia ŋäth. Ɛ gua̱a̱rdiɛn dee nɛy wä thi̱n ɔ. Mi te nɛy jɔk kiɛɛr Nathɛr ɛmɛ kɛɛliw kiɛ jɔk kiɛɛr Thobat ɛmɛ kɛɛliw. Nikɛ wal tɔt bo̱o̱kä ni ciaŋ 24/7 bo̱o̱kä ni nɛy. Bo̱o̱kä ni ji̱ ɣöö tëëli ka̱a̱di. Mi kɛnɛ kula wec nɛy thia̱a̱c. Thilɛ jɛ. Thilɛ jɛ. Ɛ ɣöö mi lät nɛy yɛ ɣöö wut cual Gatluak Lɛw ŋot ɛ nhɔk nɛy ɛ kuäär kä nɛy. Mi ji̱ ram go̱o̱r ɣöö bi tekɛ information ti gɔw kɛ reason ca Gatluak Lɛw woc kɛ jɛ. Cu ji̱ ŋuɔ̱t bi wä post kä social media kiɛ bi na wä kueth. Go̱o̱r ɣöö bi rɔ moc ram mi gua̱a̱ mi bi inbox bia ruac. Bi lat bi thiec ɛŋu lɛ rɔɔdɛ ba lat ji̱. Ɣöö one, two, three, four ɛ jɛn ɛ lo̱ŋ nɛy ɣöö ba wut ɛmɛ ba woc wi̱i̱ kuam kä ji̱. Then ɣöö bi wä ruacni ji̱n kä social media. Ɛ kɛl. Mi dɔ̱diɛn ɛ ɣöö interest. Interest, interest. Kɔn ci nɛy dee tɛr ko̱r baŋ. Mobilization cäŋ ni ɛ kɛc ŋuth cɛ lat kɔn ni ɣöö cɛ bi pɛn kä pay kɛl. Pay kɛl cɛ bi thok ɛ ka̱n cop ɛ Makal, cɛ cop ɛ Makal te kä thuŋ ni pay diɔk wä ni kɔn ɛ pay diɔk. Kɛn ni tuɔɔk. Ɣöö cɛn adiɛn bi permit kɛ mi guic ji̱ ɣöö ci bi wä luäŋ ɛ lät ni run. Ɛn ko̱r la go̱o̱rɛ guir. Ɛn i̱ duɔ̱ɔ̱r kɛɛliw go̱o̱rɛ guir. Juakdɛ mi yɛn guic yɛn ret kɛl. Ɛn ŋuɛ̈ni ti jɔɔc pay yiëth kɛn a kä bal yiëth kɛ jɛn juɔk kä pay wä. Jiɛn kɛn kɛ pay wäl. Cikɛ dee wi̱c ɛ gua̱a̱mɛni kɛn go̱o̱r kɛn ni̱nikiɛn kɛ ɣöö dee raan ɛ wä go̱o̱r yaŋ dee raan mɔ rɔ wä go̱o̱r ŋu tekɛ dɔɔr ɛ thɔŋɔ. Mëë cɛ jɔɔc i̱ cɛ jiɛɛn cɛ wä gua̱a̱c ɛ te ŋuɛ̈ni thi̱n ɛ thɔŋɔ cɛ kɛ wä mobilize kɛ ɣöö ba wä yɔ̱a̱n i̱ ba liet. Mi thil cäŋ ɛ di ɣa̱l kɛl thil ɛ thi̱n cäŋ ɛ yaŋ kɛl mi dee ŋuɛ̈ni ɛ jek thil ɛ thi̱n. Cɛ kɛ wä mobilize. Ɛ jɛn ɛ kui̱ yɛn ɛ nɛn tɛth ni lɔc ŋɔk pan kä jɛ. Kɛ ɣöö ci wä rom ni gaat kɛ diecni. Mi ca jek ɛ kum mi juɔc kɛn ɛ kiɛ ram mi yieen nhak kɛ jɛ. Ɛŋu ca yɔ̱ɔ̱n mac kä Nathɛr? Ɛŋu ca yɔ̱ɔ̱n mac kä Wulaŋ? Dee yɔ̱ɔ̱n mac kä Burbiey. Then ɣöö diɛw lɛn wä däŋ ni ba liet ni thɔŋ mi. Ɛŋu te kä ba liet ɔ? Thilɛ jɛ. Ɣöö mi lot kɔn i̱ ko̱r kiɛ go̱r kɔn i̱ ko̱r la thuɔk ji̱n mi go̱r i̱ ko̱r. Cu ko̱r tɛɛr kä hotel kä cu ko̱r tɛɛr kä pension. Ber kä gɔrɔn kɔn thil ram lo̱ŋ nɛy. Ɛn ram kɛl thil ram kɛl mi lo̱ŋ nɛy. Kɔn diaal nhɔk nɛy yɛ ɛn ji̱n mi ji̱ ready kodi ko tɛl a thuɔk koni bi ben kä gɔrɔn gua̱a̱ bi ben nyuur kɛɛl kɛ nɛy. Banɛ duɔ̱ɔ̱p dee kɔn tɛl ko̱r kɛ gua̱n tɛɛr kiɛ duɔ̱ɔ̱p dee yiëth kɔn kɛ na banɛ bä lat kɛɛl kɔn diaal. Mi ko̱r mi yi däŋ ni kɔn run banɛ ŋa̱c kɔn däk kä mi kɛn kɔn däk banɛ nyuur kä banɛ ŋa̱c ɣöö ko̱r kɛn kɔn däk banɛ kɛ juɔc banɛ wä gua̱a̱ wä kɔn thi̱n. Ɛn ɣöö ko̱r go̱o̱rɛ guir. Cɛ ko̱r mi na yuɔr rɔɔdiɛn thi̱n baŋ. Rɛw rɛ cual a jiök ni na yɛn ji̱ na thɛri ŋu täädi ŋu täädi. Gatluak Lɛw mi kɛn ko̱r kɛn mobilize ɣöö ti kä arrangement kɛ ɣöö bɛ ko̱r bɛ tɛɛri di. Kä wi̱c yɛn mi cɛ guic ɣöö Gatluak Lɛw ti weakness la thok. Ɛn wun mi cual i̱ man piny pal thɛlɛ weakness. Ku ɛn thok bar te kiɛ jɔk kiɛ na thɛr guamɛni a i̱ ɣöö lätdɛ ɛ tëëkɛ tɛk mi thulɛ. Mi ji̱n liŋ yɛ la thok kiɛ ji̱n wi̱i̱kɛ tëëkɛ tɛk mi thulɛ kä territory duŋ na thɛr mɛ kɛɛliw tëëkɛ payam ni di nyuur ɛ thi̱n. Ɛmɛ kɔn ti bɔ tëë guam ilɛr ɛ thi̱n. Ka i̱ ɣöö Wulaŋ ɛ kula a i̱ ɣöö Wulaŋ kualɛ bo̱o̱th ɛ wut ɛ cual i̱ man piny pal lätdɛ. Tëëkɛ wec mi thulɛ tɛk thi̱n kiɛ tëëkɛ headquarter mi cɛ nyuur thi̱n. Mi la payamdɛ mi nyuur thi̱n la wecdɛ. Thilɛ jɛ. Mi guic kɛ ni ɣöö ca weakness ɛŋu cɛ wuc thi̱n ɛ gua̱a̱m ɔ bɔ mi cɛ guic ɣöö ci Gatluak Lɛw cɛ tekɛ weakness ɛŋu cɛ wuc thi̱n ɔ. Yɛn i̱ di kɔ̱kiɛn di bi kula wee yɛn ŋa̱ŋni te yɛn inɛnɛ. Kɔn ŋa̱cni jɛ ɣöö kɔn ɔ kɔn ga̱a̱c jiök. Mi nhiam bä la̱t yɛ. Rɛwdɛ bä mi cɛ jɔɔc ca ram kɛl ca wä baat dhɔr ŋa̱ŋni ɣöö ŋak mɛ ca ciöt wä baat. Ciɛ jɛn ɣöö yɛn ciɛ nyɛ ŋa̱t i̱ diaal ca yɛ ku guic i̱ ɣöö cia jiäk ŋuurɛ tëëkɛ nɛy ti gɔw ti a thi̱n. Ɛ bia dun ɛ wa jiac nhial kɔn ciɛ nyɛ ŋuän kiɛ kɔn ciɛ ŋak cia nɛy leny kɛ nɛmɛ ni nɛnɛ. Rol ka jiök ɛmɛ thɛr ram kap jɛ därɛ jɛ lat ɛ thok. Ŋi̱i̱cnɛ rɔɔdan kööp banɛ thok banɛ jɛ lat. Mi ɛ jɔɔc ca ŋak ɛ ca nyɔt kiɛ ca ŋak ɛ ca lo̱k. Ɛ lo̱k ɛ jɛ kɛ duŋdɛ mi tekɛ jɛ. Ɛ jɛn ɛ lo̱k ɛ jɛ Gatluak Lɛw känɛ ni jiɛk mi dee nɛy lat yɛ thil mi jiɛk mi cɛ ni lɛl. Ok, Gatluak Lɛw bɔ territory mi nyuur thi̱n dee territory a kɔn gaat dhol dee nɛy lar territory mi nyuur thi̱n a Gatluak Lɛw mi cɛ jɔɔc ɣöö cɛ jiɛk. A diɛ woc gat ɛ ca kuany cäŋɛ dan bɔ gat dhuaara kɔn ji̱ gua̱l dhol. Mi dee nɛy rɔɔd a liak kɛ jɛ mi guic nɛy ni ɣöö gat dhuaara ɣöö bɛ dhuaara bä lät kä dee nɛy gat dhuaara Gatluak Yieen Bɛy dee nɛy kun ɣöö gat dhuaara. Kɔn ji̱ gaat dhol cɛ kɔn gaat dhol cɛ dee ku lät jɔk kiɛɛr gua̱a̱m kɛ ɣöö dhuaara dee lät. But mëë lo̱ŋ nɛy Gatluak Yieen cɛ ɣöö Gatluak Yieen jiäkɛ. Thil mi Gatluak Yieen dui̱c ɛŋɛ kɛl thilɛ kɛl. But ɣöö leadership mi ŋotdɛ kiɛ ram guic kɛ jɛ ŋotdɛ lät ɛ gua̱a̱p bɔ. Dee na dhil wä kɛl kɛ jɛ. Gatluak Yieen Bɛc bä thilɛ ko̱r mi dee bä leny Gatluak Lɛw. Mi wa ca ko̱r tɛr bä cɛ ko̱r tɛr kɛl Gatluak Lɛw guay buk kɛ na thi̱n bä ni kɛ pay bä rɔm a pay bä dee mëë na buk kɛ rieny nhial kɛ tɔt dee dan kɛ li̱w. Ti kɛ kɛl kɛ nɛy kä mandɛ. Buk kɛ jɛ ni ciaŋ 24/7 cɛ ko̱r yɛ tɛr bä. A walɛ bä mi cɛ wä ca wut cɛ cuali do̱raar ca kuany bä. Ci ɣöö do̱raar jiäk ci jiäk gua̱a̱ kɛ ɣöö kɛn ɛ leadership ɛ kɛn dee ni ŋa̱c ɣöö ŋulɛ rɔ kä jɛ. But cɛ tamdɛ ɣöö bɛ jɔɔc bɛ ben kä thok bar ɛ guamɛ mi cɛ jek ɣöö ko̱r mi bɛ tɛr. Kiɛ cɛ guic ɣöö ko̱r mi dee tɛr cɛ dhal ni in ko̱r ɛ buɔl kä cɛ dhal ni. Mecɛ kɛnɛ dɛɛkɛ kɛ kuakɛ ti kɔ̱kiɛn ti cɛ rial kä ko̱r diɛ ko̱r ben tɛr kɛ ni a ku ben ɛ kɛ. Bɛ kɛ nööŋ nɛ a kɔn com ni kɛn bi puɔrɛ kɛn ni cop ɛ kɛ jek ɛ kɛ nɛy. Kɔn ti gaat ti la gaat nathɛr kiɛ kɔn gaat gaat jiök ti la li̱w. Ɛ kɛ jek ɛ kɛ nɛy bi nɛy ben yiëth ɛ jɛn gua̱n tɛ̈r. Rɛwdɛ bä Gatluak Lɛw thilɛ ko̱r mi ɛ thɔl. Ko̱mi thilɛ dɛy ti a cuŋä. Ɛn kumɛ mi la kumɛ a i̱ ɣöö te gua̱nh ti kɔ̱kiɛn thilɛ support mi ŋunɛ mi dɔ̱ŋ dee kul nööŋ acting ali kiɛ mi dee nööŋ caap. Ti te wi̱c ti dɔ̱ŋ dee jɔc dee ko̱r ɛ tɛ̈r kɛ ni ciaŋ 24/7 kiɛ ti li̱w ni ciaŋ ti kämɛ kɛ. Ɛn i̱ caap. Raan ɛ kɔk ni yan ɛ kɔk raan ni dɛɛlɛ kɛ ɣöö nhɔkɛ jɛ ɣöö bɛ dhɔriɛn bɛ gaŋ. Kɛnɛ ram mi dɔ̱diɛn ci ɛ lɛ nhɔk ɣöö bɛ moc rial thaap bunyä kiɛ rial mi dɔ̱ŋ dee jɔc dee rɔ go̱o̱r duɔ̱ɔ̱r kɛ jɛ mi muɔth muɔth. Ɛ kɛn kärɔ thilɛ kumɛ mi ŋun support ɛ tɛ mi dɔ̱ŋ dee wä ɛn kumɛ a i̱ ɣöö mi wi̱c yɛt kuäär rɔɔdɛ a jɛ walɛ mi dee nöö acting ali. Mi dɔ̱ŋ dee jɔc dee na kulɛ jiö yɛn ji̱ a i̱ ɣöö kiɛ yɛn ca bä ka̱n nɛmɛ wiaa tɛ̈r ɛ ko̱r thilɛ jɛ. Käni ciaŋ 24/7. Kuakɛ support ɣöö a di̱t ni ti tɔ̱c kɛ thi̱n tɔ kiɛ ki̱ny ni ti cieŋ kɛn pɛn cɛn thi̱n ɛn mi̱th kɛ thi̱n kä tɔ̱c kɛ kɛ thi̱n kɛ yio̱w. Kä dee kɛn kɛ nööŋ gua̱nh ti kɔ̱kiɛn bä ti dɔ̱ŋ dee jɔc ɣöö dee dhɔr ɛn dee kɛn kɛ gaŋ. Ɛ ɣöö mi ti jɔc ɛ ɣöö ti kä pɛn cɛn kiɛ tɛn ji̱n kä hotel. Ɛ bi ko̱r kulɛ support thɔŋ mi kiɛ bi ko̱r kuɛ a la̱a̱c bi na yiëth kiɛn ɛmɛn itiɛnɛ lɛn kɔn bän ɛ gɔrɔn. Mɛ ram kui̱ yio̱o̱ ŋu tuɔɔkɔ kiɛ ŋu lɛ rɔ kä gɔrɔnɔ bɛ ruac ji̱ ɣöö bä ko̱r ɛmɛ bi na yiëth kiɛ bi na li̱w ɛ kiɛ Gatluak Lɛw wi̱c jiääk. Wi̱i̱ kä kuɔr Nathɛr ti kɛ commissioner ni ti cop wäl duɔ̱ɔ̱r ti ci ruëëc ni wal. A tuɔk ni kä Dak Tap Cuɔl Mabo̱o̱ri, Gatwec Gatkuɔthni, a wänɛ Cuɔl Lam Puɔcni, a wänɛ kä nɛy ti kɔ̱kiɛn, duɔl kun thɛni, thil mi leny Gatluak Lɛw kɛ. Kä nhök ɛ nhɔakɛ kɛ community Nathɛr, jɛ nhök ɛ dee nyɔk ŋot bä dee nhɔak wut i̱ cual Gatluak Lɛw. Ɣöö mi jɔɔc ɛ tëëkɛ mi jiäk, kiɛ tëë mi lät rɔɔdɛ. Mi ku yɛn a support gua̱nh ti kɔ̱kiɛn mi ci gua̱a̱k kɛ nɛy kä gɔ̱rɔn ɛ gua̱a̱. Lɛ nɛy yɛ wec gua̱a̱r ɛ ɣöö cua nhɔak ni ɣöö mi dee nɛy näk kɔn nɛy ti la cap. Kɔn diaal bä ci kɔn ko̱r bi tɛɛr kä hotel, canɛ ben kä gɔ̱rɔn banɛ ko̱r banɛ yɛ ben tɛɛr. Mi luäŋä bä cäŋ luäŋä ni ko̱r ka lam dee yɛ ben tɛɛr kɛ na kɛɛl kä gɔ̱rɔn. Tɛɛr ni yɛ kɛ lɛp du bä dee yɛ lat kɛ lɛp du bä dee na nyieny. Ti kɛ duŋdu mi tɔt tekɛ ji̱ bä dee ben gua̱a̱r te na thi̱n dee na lɛn ben ciɛk. Riet ɛmɛ ca lat jɛ pan wut cual wä yɛt, community Nathɛr, head chief mi pan. Ɛn ɣöö mi jɛ jɔɔc tëëkɛ riɛk mi ci kulɛ tuɔɔk rɛy dhuaar kɔn ka jiök ɛ ciɛk. Kiɛ rɛy dhuaar ɛn ɛmɛn jɛ kulɛ a go̱o̱r ɣöö bi riɛk dɔ̱diɛn nyɔɔc cuɔth thi̱n. Ciɛ mi incident ɛ pay tuɔɔk kä ji̱k mi̱i̱r kä Bur Biey. Ɛ kɛn ɛ juɔ̱ŋ rɛw ni tim cɛ jɔɔc cɛ mi dɔ̱diɛn nyɔɔc läni. Ɛ kulɛ teni na fäärä. Ci riɛk ɛ pay tuɔɔk kä ba liet. Ɛ ŋot ji̱ buɔ̱n kän kɛ ni cop wi̱c ɛ guamɛ kiɛ nɛy ti ci li̱w kän kɛ ni cop wi̱c ɛ dee kulɛ liŋ ɣöö i̱ kan ŋak kiɛ ŋan ŋuŋu ŋak. Kulɛ te nak ɣöö dee kä nööŋ i̱di kiɛ dee kɛ ben i̱di. Cɛ tuɔɔk ni ɣöö kuɛ mi dɔ̱diɛn ɛ nyɔk mi go̱o̱r ɣöö bɛ community Nathɛr bɛ kuɔth kiɛ bɛ gaat Nathɛr bikɛ li̱w kiɛ gaat Gaa-jiök bikɛ näk. Liɛmɛ yɛ wec gua̱a̱r ɛ kɔn ɛ ci la ba support kɔn canɛ support ni mi dee dhɔran dee ji̱ nööŋ ciëëny. Ɛ jɛn ɛ jiök ɛ yɛ canɛ community interest kɛnɛ mi cuali political interest kiɛ political post canɛ kɛ da̱a̱k. Ɛ nɛy ti la politician ni kɛn jäl kɛ duɔ̱ɔ̱pdiɛn i̱ kɛn ɛ jɛ go̱o̱k kɛ politician ni kɔn community mi ciɛ ti mi ciɛ mi gua̱a̱ canɛ jɛ rɛy jak. A ci bɔ rɛydan. Ɛn a i̱ ɣöö mɛni kɔn diaal te kɔn kɛ ci kɔn lään thi̱n ni kɛ Riɛk Macar. Ɛn ɣöö mi jɔɔc ɛ kä kumɛ a i̱ ɣöö mi kuany kɛ raan. Kumɛ a i̱ ɣöö mɛ mi kuany kɛ raan. Kuan a thiec kɛ ni jɛ jɛn community dhuaar ɛmɔ. Ɛn ɣöö kɔmɛ mɛ cɛ yɛ lot. Kä Riɛk Macar ɛn a thiecɛ. Ɣöö yɛn dhɔr ɛmɛ kɔmɛ cɛ yɛ lot dee kɔn thiec kɔn ji̱ Nathɛr kɔmɛ kɔmdun yɛn ji̱ Nathɛr. Ɛ kɔm gua̱l dhol. Yɛn ka dhol ɛ kɔmɛ kɔmdun. Bi ka dhol ben nyuur ɛmɛ bɛ jɔc bɔ pɛn dhɔr i̱ cual dhɔr Ciëny Athol ɔ. Bi Ciëny Athol lɛn wä nyuur dho̱ri kɛn bi kɛ raan wä nööŋ ɛ kɛn ba Riɛk Macar kulɛ wä rɔ kɔm bi kɛ raan diɛn kulɛ naŋ. Kɛ nööŋ Riɛk Macar ɣöö ram ɛ ci nɛ yɛ kuany. Ɛ jɛ ram ɛ ci nɛ yɛ guic. Ɛn ɣöö bi nööŋ la commissioner bi Riɛk Macar wä cɔl. Riɛk Macar kɛn raan mɛ nööŋ kɛ wi̱cdɛ. Mi yɛn i̱ cär yɛn kiɛ yɛn i̱ guic yɛn ciɛ man dɔ̱ kɔ̱kiɛn. Ti la wa kɔn i̱ ci nɛ thiac kiɛ ci ŋut täädi. Palä nɛy ti kuany wi̱i̱ yɛt kɛ a wee päŋ ni ram cɛ jɛ wi̱i̱ car bɛ kuany. Ɛn Nathɛr yɛ kulɛ kuny commissioner ni da̱ŋ di̱t ɛ. Mi kɔn i̱ guic kɔn. Ɛ nyɔk ɛn party mi ca wee nɛmɛ yɛ party. Mi ca wee party la tëëkɛ gurupni. Gurupni kä rɔɔdiɛn kɛ rɔɔdiɛn i̱ nyier. Ɛ mi cäŋ tëëkɛ nɛy ti yɛn kɛ wan ɛn te wä ruac i̱ kɛ luaal lɛ mɔ jɛ thiaak kɛ ji̱ gurupä ti ci rɔɔdiɛn jäk. Ti go̱o̱r kɛ bikɛn wut ɛmɛ bikɛn wä yak post kɛ wä bikɛn kulɛ yar kɛ community. But kɔn nɛy ti kɛ gɔrɔn kɛɛl kɛ jɛ tɛ ŋäcnɛ ɣöö ŋu lɛ rɔ. Ɛ dee nɛy lɛn diw ni kɛ bɔɔk kɛ nɛy ti ci thiac. Ɣöö wec gua̱a̱r lan rɔɔdan thuɔ̱k ɛn dhɔr ɛmɛ di̱t ni jɛn. Di̱t ni dhɔr Gaa-jiök kɛ nhiam. Bi kulɛ wä kɔɔr. Ɛ nyɔk ɛn raan kɛɛliw mi ca ji̱ kuany wec guur. Kɔn ni an thiecni ri wec guur ɣöö ŋu bä lät kä yɛ cu gui̱cni ɣöö ŋu ba lät kä ji̱ kiɛ ŋu bi benefit ɔ kiɛ ŋu bi cam ɔ. Kɔn ni lät ni wec guur kä. Ɛ jɛn ɣöö canɛ community interest kɛnɛ political post da̱a̱ŋ ni kɛ. Kiɛ self interest da̱a̱ŋ ni kɛ. Ɛ kɔn ci lät ni self interest kä ɛ jɛn ɛ bä nɛy raar ɣöö jiök nɛy ni yɛ ɣöö kɔn ŋot nɛy ɣöö Gatluak Lɛw nhɔk nɛy yɛ kuäärä. Kɔn ji̱ Nathɛr. Community Nathɛr ŋot ɛ ŋi̱i̱c nɛy Gatluak Lɛw thil mi ci jiääk thi̱n. Ɛ kuäär kä nɛy. Ɛ nyɔk bä mi guic yɛn ɛ ɣöö thaŋ thil ko̱r mi tɛɛ nɛy ɛ bä. Ɛ ɣöö na lɛn jɛn ɛ rial rɔɔdun kä bia jɔɔc bia ko̱r kulɛ tɛɛ thil ko̱r mi la tɛɛr wi̱i̱ dɛɛk ɛ baŋ. Juak dee ɣöö community interest kɛnɛ self interest da̱a̱ŋ ni jɛ rɛydan. Ɣöö yɛn i̱ ti la nhɔk ni ɣöö dɔ̱ŋ dee interest ni kun dee kɛ la lät kä community mi la community Nathɛr. Ɛ ka yɛn ga wec gua̱a̱th thilɛ community ram thilɛ interest ram kɛl bi nɛy la lät kä Nathɛr. Bi nɛy la ni community interest duŋ Nathɛr mi nhɔk gaat Nathɛr ɛ kiɛ gaat Gaa-jiök ɛ jɛn bi nɛy la lät. Ci nɛy interest ram kɛl ci nɛy bi la lät. Thilɛ ram kɛl mi dee liek ni jɛ. Ji̱ ram kɛl ci rɔ jek ɔ kä hotel mi ti thi̱n kä Gambɛlɛ kiɛ kä Adith kiɛ kä Matar dɔ̱ŋ ba interest ba liŋ gua̱a̱mɛni. Ci nɛy bi ma liŋ gat gua̱a̱r lä nɛy ji̱. Jɛn ɛ go̱o̱r nɛy wä bi nɛy bä raar kɛ päc Nathɛr nɛmɛ päc duŋ Nathɛr TV. Ɛ go̱o̱r nɛy wä bi nɛy lat yɛ clearly. Ɛn duɔ̱ɔ̱p kun nɛy gat mɛ rɛ jak kɛ jɛ. Ɛ ɣöö thilɛ do̱raar mi go̱o̱r nɛy ɛ mi ŋäc nɛy mi ɛ kuäär mi cum mi nhɔk ɣöö bi nɛy bä ruac kɔn gaat Gaa-jiök. A bɔkɛ mäc kɛ kɛn dɛɛkɛ ti yɛ rial kä bɛ kä nuɔ̱ŋ nɛy rɛy dhuaarä mi kuäär mi go̱o̱r ɣöö bi ko̱r ku ben tɛɛr. Buri biey latdɛ bɛ ben tɛɛr mi ɛ bäny ni nɛy thi̱n mi ɛ lua̱n ɛ lɔ käp mi ɛ bäny ni gaat bi kual kɛn rɔɔdiɛn ci amän. Amäni te cikɛ luny thi̱n ni ɣöö but bi ca käp di ŋäc kɛnɛ kui̱ kɛnɛ. Kä mec tiɛ ku kɛn kɛ lat ni kɛ pay dhiec ɛ ka̱p kɛ but bi bi nɛy kɛ nööŋ kɛnɛ dɛy ka̱a̱ni. Ɛmɛ ciö nɛn tiec kɛn kɛ gɔ̱r gua̱a̱m ɛn ɣöö mec wä nööŋ kä buɔk ɛn kuaŋ ɛmɛ ta̱a̱ kɛ ciöt. Ca ŋä gɔaa thi̱n ci nɛy ni wä tɛ kä nɛy ni wä bi nɛy kɛ wä nööŋ ɛ kɛn ka̱ny ci käc gaa. Ɛ bi kɛn ɛ wa jiök i̱ nɛy thiac kä nɛy thiac. Ɛn wun ti cia nɛn pan ɛn community Nathɛr ɛn ŋot jäl kɛɛl ɛn buɔ̱ŋ ti cia nɛn. Ɛmɛ commissioner mi pan ɛmɛ kua̱r White Army ti pan ci nɛy lo̱k kɔn diaal. Mi wä raan ben kɛ duɔ̱ɔ̱m gua̱a̱m kɛn ɛ car i̱ jɛn i̱ bi nɛy näk thil wä gat ka jiɔk gua̱a̱. Ɛ jɛn dee nɛy lat yɛ. Yɛn ɛ ji̱ hotel ti tɛɛr ko̱run kua ko̱run tɛɛr hotel cua cupä gɔrɔn. Ani ci lɔcda tɛɛr.